хӀума дац, а это борз. Короче, борз ю тхойшинна тема. Къомарна чӀогӀа хала хетта, борз йийна. Ва новкъа-м дина, боху. Хала-м суна хетта, сан са яра борз хӀокхул хьалха чукхуьссина истори чохь гур хир ду шуна. Ну, ас хӀун боху, оцу стаг дагахь хӀун дара, дино бай, мел 99% еза цхьа хӀума ала тага. Ну, кӀелхьарваккха еза. КӀелхьарваккха, да. Сий тӀе кховдала еза, всё равно. Цхьа ойла еза, оцу стага муха тоьхна, хӀун мысль йолуш, сразу гази, хӀара дай бохуш, ма дийца бахас. Борз вайна къамел дац. Харц вац, со делахь ша йоьшург борз йина хаам дезара цунна. Борз ва борз йоьшург хуьлий? Делахь, адамо адам дуьйш зама ю кхара. ДӀахо тапча туьйла. Делахь, борз дина, адамо адам аьтту дуьйла, борз ва борзан ца ю. Цундела борз вайна, но таг сий тӀе ма кхийта, цхьана берийн да вуй, цхьана вешин ваша вуй, цхьана кӀант вуй, воккха таг волчу тӀе дуй. Иштта ю сан мнение. Шена тӀе хӀун